Way tiuli ka na? Oo. Sige, luhultong ka to, dede. Ngain ka natungod? Awayaw na la ito. Hello po, hain po didi it istambayan? Ah, adto po. Ngadto, ngadto. Thank you. Ah, ito naman, ito naman ngayon hiya. Di na, ano ka madagmit? Ano, adi ka na? Di po. Di ka maaram ngadi. Nagpakiana kasi ako ha duha nga bata an umagi. Ah. Pakiana anay kita ngadton ngaran. Tara. Aw, adi naman ngay-an hira. Aw, amo ito. Aw, aw, may itong bagong student sa school, aw. Sorry, hiya kasi tak ginpapakianhan. Aw. Oh, sorry, kay napakiana ka iya. Ah, okay. Tara, study la anay kita. Tara.